andalovan'olo. Droit privé, dites-moi les privés. Raha mombaradrazana koa tsisy privé, raha mombaradrazana jiaby io ny malagasy ny public. Dika zegny, oui ça les appartient. Ny fanjakana satria hoe atsika tsy raha fahatrasin'ny mpanjaka, atsika trasin'ny atsika fa républicain. Ke dika zegny raha mahabonao ry fanjakana mikomandy izy. Fitondra mpanjaka mikomandy izy, zay viany hoe anao afaka mangala gendarme raha ohatra ka misy raha ohatra misy olo mihola ry asa nagnano resaka hoe profanation andro mikaiky gendarme fa anao tsy nikaiky anao tsy nivolana ke aia biondra aia jonkondry fiezanareo olo io anao tsy nivolana zay fa anao nikaiky aia gendarme aia police hitantsika izy ka magnano raha zegny narosaka lavamena be magnano fetampoa regny misy gendarme karaha zay koa roboeny ao izy koa fa magnano fanompoandreo misy gendarme misy police misy quartier misy ino police municipale pareil koa amizegny amin'ny fisaignampasiny antegny misy gendarme misy police fa reo tsy volanke hoe aia nareo jiriky fiheza io no tsy magnano zegny ka dikan'zegny atsika io zegny fitondragna ndesin'ny fanjakana républicain respectegna zegny tsy maintsy ajegna zegny le lalàna napetraka fa tsy lalàna fampanjaka zegny andesigny fidianako amizegny amle sujet tsika hoe raha nampagnantegna hoe koragna momba processus mety handalovan'olo raiky na tsy maintsy handalovana na koa hoe safidiny handalovana izy koa fa efa izy marary ny fanjakana azo koragnana vandy ndray sa nisy douane privé zegny regny zany na tsary ndraiky nahita douane-ndrolo jiaby ary fa raha tsy existe douane privé zegny fa zegny amin'ny ambabiny agny tsika mikoragna raiky zegny fa hoe douane ça n'a jamais été privé na le mot zay fo hoe toeragna raiky fangatahagna hasiny karakory mba izy privé izy ndraiky koa raha ohatra hoe izy koa fa toeragna raiky fangatahagna hasiny hoe tany fanaovagna lieu culte tsy ho privé satria izy koa manataon'ny zagnahary privé koa ohatra hoe hasiny amezany anao asa anao mangataka igny hoe limité ko hasigninao satria hoe naza raiky fa mangataka eto bon amezako hasiny asa 2% fô anao izy aminao koa ke karaha zay donc hoe koa fa lieu culte tsy ho privé zegny tsy maintsy na tokony ho an'olo jiaby fo anao tsy afaka volanke hoe nareo tsy mahazo midriky amy douanenay eto raha tsy mipoisy eto zegny hitantsika fo na douane misy hoe karazan'olo fady andrefa fa efa hoe douane karaha zegny fady olo karaha zegny anao tsy afaka manohagna amin'olo nareo tsy mahazo midriky eto mpanjerinao fa izy midriky izy koa manisy problème na voa izy bo igny zegny na ndraiky ndragnahary karaha zegny le hoe karaha zegny za ma tsy hanohy koragnanao eky fa atsika hidriky amy koragna atsika amizay le karazagna processus rehefa hoe tsy maintsy andalovan'olo izy koa zegny olo raiky fa efa izy hoe isy raha tia hipetraka aminany io zegny tsy voatery ho razagna fanjakagna fo le ahitsika hoe fanjakagna fa mety ho raha samihafa mety ho patrosy mety ho jiny mety ho dadibe mety ho tsigny mety ho jiriky mety ho borobe samby amy karazany ke singatoko eto mazava fa maromaro olo fondy mizaha ho zegny za eto mety disy fanantenagna ho an'izay olo sasany satria nitanagaga za tamin'ny semaine ty zay olo amy telefony za baka koa zegny hoe misy victimisé fo magnasary victime fo atsika mba soyez franc fiainagna za ty olo ouvert esprit nagnino ma tsy mba magnasary hoe za voaiko atao baka koa hoe za ty fa pikatramo olo ke na edy nisy fandaragna anao io fa za zio megnamegnatra za fa tsy agnano eky manao fa karaha zegny ça reste privé entre atsika fo tsy andeha hidenoncer agnarana anao aby fa olo jiaby zay telefony za tamin'ny herignandro ty mbaroko anao baka atao zegny victime fo za nikatramoeny folany za nagnano fanjakana akany tamin'ny andro fadiny za nikatramoeny raha ihany hazara ke fondy fo namiagnatsiny ke za heto zegny ampodiko tsy andegna miatsiny fondy za heto so fa misy miambigny ao hoe ke hoe fondy niany miamezana volagna non za nakasigny tegna andeha tombohiko tsara be heto satria olo le mitaha aby reo ndraikindraiky reo agnatin'ny mareo mbara marary igny jerindreo fontroka magnano karaha ty midriky miboaka ao sasany mila ty agnakalitry fondinazy rodeny fondinazy zay raha mipoisy sa soa lehilahy magnangy
Peut-être que hita baka hoe fondy nagnanianjaka fanjakana bako ny vadanakaty fa maro kabaron zanakasiny io haiko bako reko bako hitako. Ke za eto zanakasiny zegny tegna ny ontsikontsaniko tsara be aminaraiky ty satria izy koa raha ohatra hoe nisy ny holo araiky narary avian'olo araiky hoe fanjakana ananjy tsy mety mahay havy mandrombo izy 6 fois 12 fois misy 12 fois olo rombo iny fanjakana tsy mety havy izy io tsy fondy. Za afaka manangan-tagnana eto ça n'a jamais été défaut fondy regny fa défaut zanakasiny ke azavaiko baka eo zegny hoe mahatonga izy regny. Ke izy koa anao fa hainao fa hoe bon za zegny misy raha tsy normal za doko karazana ty kotrokotragnin-draha hainao tompiny fo nofinao ona aizanao izy fihetsiky toe-batagna raha misy aminao anao lasa mafaiky hoditry na anao matetetiky misy rêve bizibizara raha hoe karaha surnaturel raha tsy dia raha midépasse ny raha tsy fitanao taloha fa misy ndraiky sasany raha palahely agny fa hainy izy ipitrahan-draha izy koa commence mahazon-draha efa hita edy tsy aiky miavaka igny izy amin'ny amaray izy efa tsy manahirana izy ohatra hoe miassume fa hoe bon za haiko avian-draha fa misy olo fa be fo izy io hay izy avian-draha misy ndraiky hoe hainy izy raha mbala izy avian-draha fa izy ma tsy mety hagneky satria izy mila vinazy ho reste hoe libre mila liberté zegny izy satria ny fieritretany fa hoe liberté no ny tsy seny raha raiky mipetraka izy mieritreritra fa hoe etre misy raha mipetraka midika fa hoe serisery fiainana ho an'zegny mieritreritra zegny fa kanefa ndraiky hoe disoko tanteraka fa izy koa anao misy raha mipetraka au contraire zegny anao tsy dia tsy sery filagnananao fa anao zegny avoa conduit au contraire zegny anao avoa haro. Ke izy koa zegny fa hainao fa raha karakara zay zegny toe-batagna misy aminao ao anao zegny tsy voatery hoe ke direct fandeha hoe misy boka sasany zatra karaha ty tekniky raiky izy koa fa hainy fa hoe za misy fanjakana hainy tsara be lofinanao fa bizara na raha io fa miboaka amina atsindrimandry eo fa misiky ny lambandreo magnaboaka amina nasa hoe za aby ondry izy igny ataony sary sinoagna na izy koa raha ohatra hoe ino adalagnanany losy izy mandeha moasy testeny zay moasy ty teziny midriky amin'olo araiky moasy piskidy za iza hegnaka asa moasy miza anao ty misy raha mipetraky zegny ino izy io agny anko losy koa izy mitety lanino zay fotoagna nany tompiny zegny izy losy mandeha mitety lavaka moasy jiaby regny zegny hoe miconfirme fisian'izy regny edy efa za tsy mifondy edy agny efa anao dy eo le olo tagna zegny eo verijery izy koa fa hainao tompiny hainao fogna hoe anao tsy normaly aza lanigny fotoagna regninao hoe azala za aza lahavian-draha raha mbala tokony ho vitan'izy 10 aloha zegny ataova izy mbala izy 10 fa za ambesagny izy fa ho 5 000 na ho izy fa ho 50 000 fotoagna lany anao tsy hiegny hety amy donia ty agnatiny hoe 70 taogno mety anao asa ho 78 taogno fo fa losin-dragnahary laninao fotoagna anao mitety moasy mandeha gn'ila sasany losy eniky mandeha midriky amin'ny regny secte l'église regny zegny atao délivrance lany fo fotoagna anao rangomiagna koa fanjakana afaka délivrance izy malegny amono anao fo fa izy tsy afaka ao izy koa refa anao lahatra aviany fo anao tsy afaka miala amy lahatra anao qui que ce soit zegny ny filifanao anao tsy maintsy haviny amin'ny pointazy fogna ke izy koa fa hainao fa hoe anao tsy normaly ny raha tsara ataony agnatin'ny esprit-nao voanalohany le acceptation zegny voanalohany tsy raha hoe ke afandehanagna moasy fa anao fa accepté koa bon zaho avian-draha za hiterany fagnahy bon accepteko fa efa ty latranaka point igny raha tegna tiandreo raha aby mipetraka reo karaha igny anao mety sazindreo anao mety mahazo punition fa au moins mba moins kokoa par rapport n'lay sasany vandravandra magnasary contre koa à la fin mbala magnano fotoagna lany acceptation ary le fanaovana acceptation tsy raha vitany hoe nao ohatra hoe magneky karaha zay fo fa anao zegny magnambara zegny amin'ny hapaka agnatin'ny fotoagna lavalava izy ka teteky magneky aminareo zaho amparanareo zaho ino raha tokony ataoko eo zegny reo commence hoe izy ty hagneky zegny fa anao tsy maintsy ampandalovandreo fitsapagna anao na vona fanagneky igny fa atohitohinao fo zay le fanaovanao hatoka matetiky possible anao mbola tsisy hatoka hainao igny anao hilagna karaha ty amizegny anao tsisy raha hainao anao tsy mahay mangataka tsy hainao feky na mitoliky magnandrefa na mitoliky manignana mangataka zay zao ny raha ataonao
anao mipody mandeha magnaty olobe nareo fa hoany zay manana olobe maromaro ankolafiny efa hainao fa olobenao partina ie matokotokony mahay fomba agny zegny anao magnantagna renseignement karakory ma atao izy koa antena agnano haty karakory atao izy koa antena fa hentena fa hipitrahan-draha mety riavanao mety agnadala anao na maviany tromba de karaha matetiky mipoisy na anao tandro mio izy koa niagny karaha tsy mahay volana raha afaka tsy mivolagna tromba fogna asa ty aviany tromba zo anao tsy maintsy afaiky odriky edy zay raha ataova agnatin'ny saigny ry havanao tsy maintsy mitsiko anao satria anao ataondro karaha ty hoadala anao nagnontany zegny izy anao ataony ty hoadala fa misy ndraiky havagna ouvert esprit izy direct izy anao ty avian-draha ia za boka na mangataka fo tsy haiko igny zegny anao baka eo iny zegny processus andalovana izy koa fa vitanao zay le acceptation anao mila joro egny zegny marigny anao joro babanao hatry zegny fa le joro atao aminao io joro hiarovanao amle fagnahy ho avy aminao tsy maintsy losy zegny anao mangataka joro amin'ny babanao baba volaniko eto baba izy koa olo vohitry joro eny baba ino ma raha andeha volagnin'ny babanao tsy haiko raha avy amy zanako ty na tsigny anareo na dadibe nareo na lakolako na nino zay he hatao fianakaviagnanany za maniteraka azy io mety tsy babanao farany be mety misy bebe nazy amy fetrinareo ampijoro nao mandeha magnatoko le mpijoronareo zay he tsy andafo hanak fa magneky zay he anao koa fa nisafidina avy amy zanakanay votrovotroa izy haitsy amy lalagna mahitsy joro ndro milekandro amileka mazavandro igny zegny acceptation matetiky manohagna le tsy fanjariany hasan'olo maro be hitatsika mandeha andafana ino maro amin'olo atao robony fanjakagna adignany le olombelogno igny izy misy razana satria hoe miantahatra amy fondy loatra fondy me maro olo etreretiny ao etrereta fa hoe izy fondy izy tsy andeha andinika anao lalandava isan'andro raha zay mety ho adignany aby fa anao tokony matsapa fa anao tsy mboka tamy kakazo hainao fa satro zegny raha momba razagna fanjakagna zegny io zegny important anao tsy maintsy joro egny amin'ny ampokony baba io amizegny vita joron'olobenao tsy ferinareo jiaby voadery hivavaka aby izy koa tsy raha baka ferinareo dako baka tany Italie fa misy fo partiny tsy mivavaka ary izy na mivavaka joro io tsy afaka manda fa misy ndraiky oloben'olo adaladala misy olo hafa navy nahita ohatra ataony kanizay ty fa nisy karaha zegny malegny hijoro zanaka fa izy koa nalegny hijoro anao magnatony zay mazoto zay anao magnatony zay mazoto hoe anao joro egny izy obligatoire fa izy ndraiky anareo fa tsisy fehitry hafa koa circonstance n'igny anao amin'igny mandeha ampokony reninao fa ino koa raha atao amin'ny ampokony reno koa tanagna sofigny zegny anao raha ohatra ma tsy reninao farany be ao fa mbala misy olobe rô le olobe ndreo mitana sofigny anao tsy joro egny edy satria anao boka tamy kibonazy comme partie reninao anao tsy joro egny eky agny fa tana sofigny fo raha atao hoe fankegna magneky zay hoan'zegny olo tsy managna fomba mitana sofigny zegny mety ho izy hijoro fo kode satria misy karazan'olo tsy mitana sofigny rô tsy haiko fady zegny aby dikan'zegny tsy maintsy hijoro fo rô amizegny fombandreo satria fomba zegny efa misy tsy tovisana karaha zegny amin'ny ampokony reninao agny possible izy hoe tanagna sofigny possible misy sasany magnano jorojoro zegny ankaramanja dikan'zegny mila ankaramanja zegny zegny ny raha atao voalohany vitanao le jorojoro hitanao fo misy raha miova be aminao izy koa anao fa navitagna jorojoro zay joro ankaramanja io misy raha fo ifa mirangaranga moramora le raha ty avy aminao igny izy fa na anao fa mandandolo amy tsindrimandry izy na izy ndraikindraiky fa miboaka vatagna na ndraikindraiky anao mandeha eo fa misy olo magnano hasan'ny fanjakagna eo fa misy raha mikaiky anao na via amezany cigarety anao bon misy raha inexplicable be zegny mandalo aminao igny koa zegny le processus faroy satria izy koa fa vitanao zegny le joro eo zegny anao misekiseky ranomasy matetiky anao tsy niky midriky amy sekirazan'olo tsy niky midriky agny misekiseky ranomasy matetiky anao agny mo tsy maintsy magnamia nofy ro raha aby io rô selon le nofy anao mety tsy ahay le dikan'le nofy fa eto zegny za eto zegny amboasa secret araiky hoe mety tsy ho tiandreo fondy aby ty ndraiky izy ty fa bon tsy maintsy ambarako eto izy koa anao fa nagny nofy ny seky hitanao fa hoe anao agnaty nofy nagny nofy ny seky mety anao nagny nofy ny seky amy kaskady mety anao nagny nofy ny seky amy ranomasy mety anao nagny nofy ny seky agnaty ladosy mety anao nagny nofy ny tanteran'olo rano raha araiky fo tian'izy igny ty volagnina izy igny zegny marikiny hoe mitaky ny anao mba ho puro
dikan'izegny hoe mitaky ny fanaovanao purification, mitaky ny fanaovanao fagnadiovana vatana. Dikan'izegny izy koa fa niboaka igny fa hainao fa lerinaka magnadio vatana igny dikan'izegny misekiseky ranomasy hely anao karaha zegny. Fa izy koa tegna vraiment fa hitanao amizay fa regninao hoe hegnonao miporontsaka matetiky, maregny lamozika anao fa commence karaha fa te mondringondry, io zegny fa hainao tompony fa io anao mila miseky razan'olo amizay. Mandeha anao mandeha amin'ny tany mampiseky razan'olo. Izy koa manao amin'ny faritry Majunga amagnaty jusqu'à avaraty, zegny le fomba matany miseky razan'olo. Mandeha magnatony olo mpampiseky. Fa satria bôka za ty nivolagna hoe miseky razan'olo. Fampisaigna razan'olo tsy mitovy ho an'ny olo jiaby. Zegny raha ataoko fa eto. Ireo Takaragna nisafidy nagnasatro nindreo. Ireo Sakalava zegny hoe mivolagna hoe reo mpanjaka nagnasatro nindreo. Ireo Njoaty koa nagnasatro nindreo. Ke dikan'izegny mety azahoanao zegny amin'ireo razana aby citeko zegny. Dikan'izegny koa fa anao miseky razan'olo amin'ny karazana zegny tsy maintsy magnontany olobe anao karakory mo fomba tsiko miseky razan'olo. Agny anao magnontany. Fa izy ndraiky ambarako eto fo hoe karakory natao miseky razan'olo izy koa raha ohatra anao fa hainao fa hoe anao razana maventy. Ohatra ataony anao zay fa hainao fa zahay ampanjaka zafiny fotsy. Tsy maintsy mampiasa gora zegny ro. Hoe mampiasa gora zegny hoe lamba zegny karaha fataon'ny lelaka regny. Regny zegny ampiasaindreo. Izy igny kitambigny, izy igny koa misy trozomana. Hoe raha koa fagna na lehilahy io, sauf ianao lehilahy, oui, na lehilahy anao mitrozogno zegny. Karaha zegny. Igny zegny mampiavaka fampisaigna razan'olo amin'ny fomba ampanjaka sa soit izy Sakalava zafim-bolamena na izy zafim-bolafotsy, toujours avec gora. Fa saingy hoe ny différence mampiavaka reo hoe amin'ny entre zafiny fotsy ndraiky amin'ny zafiny mena, reo zafiny mena haty reo mampiasa barisa ampandrama. Dikan'izegny hoe na tafarafara baka antely ty fa tsy ety karagny nampiasaigna olo fa fatony naro loatra zegny ry dadilahy raha mihanjaka ty ke nanjary siramamy feky zegny ampiasaigna olo. Fa ny manganga rehefa ndraiky misy raha karaha fady vary agny mandefitry fo fa le fady antely ry tegna mangizingiziny. Bon, igny matsitsikiritsika fa samby olo aby amin'ny raha manahiragna izy. Karagnin-dreo zegny siramamy zegny barisa ampandrama io. Karagnin-dreo zegny siramamy tô magninty zegny. Igny zegny ampiasaindreo le mitongono ho zafim-bolamena. Fa le zafim-bolafotsy ato reo mampiasa antely. Antely le pire igny zegny isaindreo. Tovizany koa zegny io amin'ny Njoaty. Ya. Anao koa be tsy misaraka, izy koa anao be tsy misaraka. Hainao tsara be fa nareo mbala mi-appliquer le fomba nareo amin'ny mahazafin-drabe anareo. Fomba ny Takaragna zegny igny zegny ninao. Satria reo zafin-drabe io zegny ce sont des Sakalava zafiny fotsy. Dikan'izegny miloloha volafotsy zegny reo. Dikan'izegny anao miseky amin'ny gora amin'ny antely. Zegny ninao. Le raiky magnano amin'ny hoe raha barisa le tô magninty volaniko zegny hoe le reo hoe zay Sakalava zafiny mena. Reo zaraiky fa magnano izy regny. Ankoatran'izay tsisy eky. Dikan'izegny la plupart n'olo bebe hoe mahazo zafiny fotsy. Izy koa anao antsuintsuy aty na mahazo zafiny fotsy anao mbola mandeha izy fo. Fa raha ohatra ndraiky hoe tsy azahoanao karazana haby zay fa anao simple fo. Anao mpisegny tsy mampiasa gora fa mividy regny kisaly simple regny. Tsy mitrozogno. Kisaly fo zegny vidigny izy igny retinao. Izy aveo izy igny misy fa misy amin'ireo tany mampiseky olo ao. Izy igny afaka vidina manokagna koa. Fa ny tegna tsara fo zegny anao mividy manokagna izy bakao fa vita raha igny apetraka anao amin'ireo mpampiseky ao. Zegny fomba. Fa tsy raha izy koa rongorongoenao koa andeha izy satria anao fa niseky. Dikan'izegny hoe feno loto zegny raha igny. Amin'ny fomba zegny izy igny tokony midoka amin'ireo mpampiseky ao. Igny zegny no ampiasainy ho an'izay olo hoe tsy agnatin'le circonstance aby zegny. Fa izy ndraiky koa anao hainao fa anao Timoro. Za tsy mivolagna reo zavy tsy mety tsy agnatin'izegny. Reo Timoro ampanjaka ao volaniko. Reo mpanjaka ny Timoro. Izy koa fa hainao fa anao mpanjaka ny Timoro anao. Dikan'izegny edy anao mandeha fomba nindreo afaka misafidy. Anao mandeha soit anao mividy gora ampiasaindreo amin'ny antely, soit anao fa tegna izy hoe izy koa raha ohatra afaka ny Timoro izy misafidy hoe miseky amin'ny antely. Reo mpanjaka ny Timoro fa matetitetika amin'ireo ndraiky reo miseky amin'ireo agny. Satria raha izy koa raha izy Timoro tokony mizaha mpanandro reo Betsileo aby regny zegny regny mampiseky reo. Fa zegny raha tokony izy. Fa izy koa raha ohatra fa tonga amin'ny tany Sakalava ty izy na ohatra taty izy nikotragny raha aby regny
io tsy maintsy mandeha fombany lo raha avy aminany koa zegny koa raha misy ary zay koa singatiko eto hoe lavalaveko eto mety ho gaga anao hoe anao razanan'olo vohitry fo hoe vohitry tiako volagny zay anao tsy ampanjaka fa tsarova fa izy koa anao navian'ny fanjakagna ro razananay io hoe ro fanjakagna ibaka Nosilava io dikan'izay anao navian'ro fanjakagna baka Nosilava na baka Mendrika na navian'ro Lavalihaliky na anao navian'ro Varabatra ty tokony ziska magnagny ro tsarova edy fa hafa edy koa dy fomba tsisy karaha ro jiaby nivolagniko teo igny nino raha ataondro anao fomba ny fanjakagna igny zegny amy maha mpanjaka izy igny no atao aminao anao misiky dikan'izegny anao fa karaha mpanjaka mety gaga anao hoe zay koa tsy mpanjaka karaha zegny edy fombandreo izy koa olo misy fanjakagna Nosilava anao koa fa tsy karazan'olo anao tsy maintsy ampisehindreo migôra anao tsy maintsy ampitrozondreo gôra anao zegny ny fombandreo ary zegny valable ho any zay olo misy fanjakagna Nosilava jiaby tsary navita raha zegny raha rotiko eto takigny ny fanaovagna zegny aminareo obligatoire raha zegny tsy maintsy mipody misy karazan'olo amy gôra io nareo même nafa niseky tahia bakô koa zany aminareo misy olo karaha ty hoe tsy obligé izy miseky karazan'olo zay fa zay efa niseky nosilonjo attention nosilonjo ry nasegny namezagna hasiny marigny izy ry mavita magnadio fa fisiagna razan'olo raha hafa raha tsy mitovy zegny raha roe zegny anao amy nosilonjo ary marigny anao miseky anao ary fa hafa ny miseky razan'olo satria izy anao zay koa ohatra hotandeha atao fampisaigna razan'olo ohatra atao fomba Nosilava zegny hoe na anao apetraka ambony sezy karaha ty anao aritiky tany andra taloha ma zegny hoe olombelogno zegny no misavaly anao karaha ty savalinao anao agnabonazy karaha ty bakao mipitrotsony fatry zao ma fa tsy de misy olo atao zay raha tsy tegna mpanjaka mitondra i fo ampisegny karaha zay fa efa atao agnabony sezy fo zay anao mipetraka ke rory tsy mampagnano zegny edy ary tsisy firitiagna zegny bakao rory tsy andeha andoky barisampandrama mahidigna aminao tsisy bakao koa le olo mampiseky ery koa mety tsy safidy handra hoe tegna an'le fanaovagna izy fanaovandreo zegny hoe juma zegny zegny raha raiky mety mampiavaka raha maromaro zegny raha zegny hoe ho an'izay olo misy fanjakana satria ro fanjakagna volaniko baka amy toerana zay fo no magnano fomba zegny koa anao navian'ro fanjakagna baka Bitsiko ro tsy mankasarotro ro tsy mandeha izy karaha zay nindreo zegny tsy hoe simplifier ndreo fa anao tsy ampandesindreo fombandreo raha tsy efanao idriky amy dingana hosaha ya asa anao fa narinary tognotogno zegny nagnino anao bakao nandesina an-tanindrazana anao navy an-tanindrazana amy tany misy mahabondreo anao havy agny zegny ataondreo fomba ampisendreo agny anao vo ataondreo zegny fa ninay varamanga ty mandeha aloha anao mbala haviany fo meme anao zay mbala marary hoe sy doko mety havian'ny ramamanga any asy ty mety havian'ny ramamitragny anao fampisehiny razan'olo amin'ny fomba karaha mpanjaka igny zegny anao haminogna vintagna anazy ke dikan'zegny zegny hoe fampisegna razan'olo zegny tsy voatery hitovy fa harakaraka ny raha avy aminao koa ndraikindraiky mampihova izy tanteraka fa izy koa marazagna anao efa razagna maventy bon efa feno ma zegny efa tsisy nino izy koa fa ohatra hoe lo raiky hoe izy ampanjaka izy bakao sady tia viandro Nosilava tsisy raha robaka efa feno izy magnano ndraiky amy fomba anany igny efa mahafeno nro Nosilava jiaby satria ro karazagna raiky fo hoe dadilany nagnatogno izy zegny fivolagnan'izy aminay igny zegny no processus tsotsotra andalovanao tsisy ilanao fondy jiaby zegny tseniky misy raha ilanao fondy mbalambela anao libra izy amin'ny kovohonany vitanao fampisehagna razan'olo magnano fiaignanao magnano fiaignanao io anao mihamby wakatin'le raha ianjaka aminao wakatiny any manino hitanao fo izy ao magnamia tsindro mahandro na regninao fo izy ao matetitetiky mise manifeste izy koa anao mitany hiranjanga ta mandeha amy radio na ohatra hoe io fo anao misy mipetraka raha io fo maregny son maregny hantsan'ny fanjakagna alors que tsisy radio magneno igny zegny no fambara aby regny ya ndraiky anao io fa tafividy CD tsy fidiny hoe za vidy clé USB misy antsa tsara ndraiky firegninao fa zigny tagnatin'ny nofonao atao anao naregny zigny regny zegny karazagna mameno vintagna izy amizigny ndraiky ziska helahela amizegny izy koa ma raha ohatra fiaignanao agnatin'ny moment ataonao raha regny misokatra anao tsy mila rokiagna tsy raha ke hoe za nagnano zegny za koa betibetiky business jiaby zala nandeha izy io zay raha ataoko karaha mandeha oui misy mandeha vintagna karaha zegny anao koa navita raha jiaby volaniko zegny businessnao jiaby mandeha zay raha ataonao anao fa karaha anao chef fa attention
tsy olo jiaby ataonao karaha zegny, misy at contraire. Miaraka anao manamby raha jiaby karaha zegny, tout est basculé. Anao lany fagnahy, masy antoko raha avy aminakahy ty, vintagna tsy mitony. Aza magnantegna hoe ke bon za koa fô nagneky izy ty hoe dikan'zegny za tokony ho vantagna. Tsy karaha zegny. Fanjakagna zegny hoe mety anareo olo hambagna, anareo samy niavian'ny fanjakagna tsy mitovy fomba andesin'ny anareo. Misy izy amin'olo ary hoe izy malakilaky zegny izy magname riziky. Aminao ty izy karaha helahela.